Perang begini? Iya, Dap. Kok nyari duit begini banget, ya, Dap? Dap, kayaknya udah gak ngajar lagi deh. Tuh, tawonnya. Tawon, ini makan temen gua aja nih. Eh, jangan deh. Amit, amit. Ini gak ada. Ngagetin bener tuh bahwa. Dap, Dap, mudah-mudahan nggak ada lagi, Dap ya. Iya nggak? Laku-laku. Gimana kalau lu ikut usaha kebaya MLM aja? Itu gimana caranya, Po? Gampang banget caranya. Kalau lu beli kebaya, ajak dua orang temen, lu dapet kerjaan. Eh, iya, Be. B. Waduh, kebetulan nih. Hah? Iya. Aduh. Ini ngomong-ngomong, pada lihat anak ayah gak sih si Ali? Anak babe. Nggak ada, Be. Habis tinggal kuahnya doang. Emang bakso? Oh iya. Bocah anak ayah si Ali. Mereka pada kemana? Kita kagak lihat. Nah justru itu kita kagak tahu. Takutnya dia ke goa dalam hutan. Hah? Ke goa? Ngapain? Nyari jangkrik? Kan di goa kan ada harta simpenan hasil perampok. Yang bohong lu, yang benar. Ih, ya lu. Kenapa yang ngomong-ngomong segala ada emas? Ih, kan rahasia. Aduh, maaf nih. Ini sebenarnya rahasia kita. Cuman karena bini ayo udah keceplosan ngomong, ya udah deh, terlanjur ayo kasih tahu. Jadi begini, kemarin itu si Ali pergi ke goa. Nggak taunya di dalam goa tuh banyak emas. Banyak emas. Ini ayo pakai nih. Kok lu pakai? Atuk doang. Mau atuh, ua, iga, kagak boleh. Ntar fingerprinter kita ada di situ sidik jari. Fingerprint. Nah, iya itu maksudnya. Ini beneran gelang dari goa nih. Coba, coba. Jangan megang-megang. Ayah agak asin. Agak asin. Ya udah bang, ayo dah kita bantuin nyari si Ali habis dikasih. Bener harus kita dapat buat emas. Kaya. Mohon maaf nih, Aye kagak bisa ikut ke sono. Maklum, kaki lagi nyer-nyeran. Asam urat kamu, ye. Lo kagak ngapa-ngapa be, kagak ngapa-apa. Biar ayah sama Bang Bowo aja. Benar, Po. Tapi nitip dagangan dulu nih. Kalian udah dagangin. Oh iya, kok maaf ye, ayah kagak bisa ikut. Soalnya ayah mau ngurus babe, kan babe lagi sakit. Gak apa-apa deh. Udah deh. Ya udah, babe di rumah aja dah. Ya, Be. Misi ya be. Ini sih, Be. Ini orang dagang apa sih berat amat? Emang lu tahu jalan ke hutan, Wo? Pernah tahu sih di gua ada hutan. Tapi pan, pintunya ketutup batu. Batu gede. Batu baterai, pengen nanya lagi lu. Baterai, batu baterai. Tapi kalau kita nyari tuh anak gua, malah kita ntar yang kesasar. Ya mana tuh anak gua ya? Tahu lu dong. Ini enggak lu kantongin enggak? Pak Umi, Bang Bowo, ada apa nih? Kebalik, harusnya kita yang nanya. Lu lari-lari begitu, kenapa kayak dikejar-kejar sama setan? Tadi ayah habis berantem laba-laba. Ah, lebay banget. Laba-laba tinggal dipites, mati tau gak lo? Bang, laba-labanya besar raksasa, Bang. Wah, kecil, besar, raksasa maksud lu? Udah, nggak apa-apa, Pak Umi. Yang penting udah kabur tuh laba-laba. Oh, udah kabur. Mana itu si Kasim? Kan tadi lu berdua. Nah, itu tuh. Bang Kasim tadi kabur duluan nggak untuk mana? Ah, Mimi, yuk kita cari. Udah, ayo. Kasihan dia. Makan tuh, makan tuh. Ah, Jalan ke goa masih jauh. Masih, tapi kita lewat jalan pintas aja ya. emang di gua ada mas nih. Ada, kemarin ayah mau ngambil sama Kak Kasim. Keburu diserang laba-laba. Apa sih lu? Lu pada mau kemana sih? Om Dak, ngapain sih ngagetin begitu? Lu ngapain sih, Dap? Lagi nyari burung lovebird. Dapat burungnya. Ya dapat, tapi masih kecil. Terus dia bilang lepasin aja kalau udah gue gede gue balik lagi. Oh, perjanjian dua hati, romantis sekali. Dapel, mau ikut kita ke goa nggak sekarang? Apain ke goa? Ini nyusul kakaknya dia si Kasim. Katanya dia mau ke goa emasnya. Hah? Gua emas? Iya. Emang ada beneran? Gue kira hoax. Ini si Ali udah ngambil emasnya di goa. Tapi kan jalan masuk ke goa ditutupin sama batu. Udah, nggak apa-apa ya, ibu punya password deh. Buka laptop kali pakai password. Jadi, ayo kita berangkat sekarang ya? Emas, emas. Gak ada warung kopi nih. Kopi ngapa ngopi? Iya. Kita tuh lagi nyari anak hilang si Kasim, sempet-sempetnya ngopi. Kalau di warung mie ayam, boleh tuh berhenti. Makan! Balikin meja mie ayamnya. Ya, makan lah. Masih berani aja yang ngemik di tengah hutan. Kalau penjualnya Suliman gimana nih? Iya juga sih. Ih, Ali bikin bulu hidung Po Umi merinding aja ah. Oh, ini Ali ah, serem ah. Kok aye kayak denger suara ya? Dap, sih? Dap. Ini kayak gue kenal nih suaranya nih. Kemarin lagi kayak gini. Dap, ada tawon, Dap. Ngajar aja. Ikutin mulu. Ini makan dia aja nih. Tommy tunggu. Sini. Tunggu. Dap, apa kita ngerayap aja ya? Iya bener. Lu belakang, Dap. Ini lu duluan. Kita kayak perang begini. Iya, Dap. Kok nyari duit begini banget, ya, Dap? Dap, kayaknya udah gak ngajar lagi deh. Tuh, tawon nih. Tawon, ini makan temen gua aja nih. Eh, jangan deh. Amit, amit. Ini gak ada. Aduh. Ngagetin bener tuh, Bah. Wah. Dap, Dap. Mudah-mudahan nggak ada lagi, Dap ya. Ya nggak? Kita, Dap. Gue yakin udah kagak ada nih tahun ini. Masa sampai sekarang ngikutin lagi? Gak mungkin kan? Heeh, Gak mungkin. Emaknya tawon. Berdua. Jangan berisik, nanti tawonnya denger. Udah deh, ayo kita cepet dah ke gua. Ayo. Habis ada lu yang kagetin. Siapa lo kayak boneka caki? Kok tahu? Hah? Nama ayah emang Caki. Ayah penyihir, penguasa hutan ini. Hei, mending lu ke salon. Rambut lu awut-awutan tuh. Ini emang gaya ayah, style. Eh, lu pada pasti mau ke gua emas ya? Kok tahu? Ya tahu lah. Semua orang yang lewat jalur sini pasti mau ke gua emas. Tapi jangan percaya. Itu semua hoax. Tidak ada gua emas di hutan ini. Loh, jelas-jelas saya kemarin dapat kalung, dapat gelang dari gua itu bukan hoax. Ah, Ah, berarti lu bocah yang beruntung ya. Oke, baiklah. Jika begitu, akan saya tunjukkan jalan menuju goa tersebut. Perhatikan baik-baik. Iya, iya. Kalian tinggal lurus, lurus. Lalu belok ke kanan, Kanan. ada tukang bakso. Belok ke kiri, ada tukang pempek. Muter balik. Balik. Tanya ke mereka. Bohong, jangan ikutin apa kata dia. Kalau kita belok ke kanan, kita bisa masuk jurang. Eh, mending kita belok kiri aja kan? Eh lu bocah, bikin harkat derajat martabak ayah sebagai penyihir jatuh. Waduh. Akan kukutuk lu jadi kodong. Babe, tolongin Aye. Aye kekurung di dalam gua. Gak tahu lagi password buat buka guanya apa. Percuma nih banyak harta, tapi Aye nggak bisa ngambil. Bang Kasim! Ya ampun, Bang Kasim. Deket gini kayak rambutan cipelat. Eh kan dia kuning, pisang Ambon. Wah, oh, sian nih. Waduh. Bang Kasim. Ini emas banyak banget deh. Bisa deh. Bisa lagi. Taruh, taruh. Ngapain lo? Nyuruh taruh kalau suka lo ambil aja. Eh kan bukan punya lo. Eh, punya siapa? Ya nggak tahu, taruh deh. Eh, kalau kagak ada yang punya, saya kalau kagak diambil. Taruh, buruan. Gue cemilin konde lo. Hah? Taruh. Iya. Iya. Buruan. Taruh. Bikin malu aja. Itu yang tangan kiri taruh. Lu tahu aja sih. Tawan. Gua cemilin pala lu. Makasih ya, abang niatnya jahat sama lu, tapi lu malah nolongin abang. Udah nggak apa-apa bang, yang penting kita selamat ya. Tapi sekarang Nya sama Babe lagi nunggu di rumah. Sepertinya kita harus keluar dari sini. Eh, udah. Acara tali kasihnya berhenti dulu. Ntar penjahatnya datang cepetan, ayo. Pok, Pok, kita bawa perhiasannya bareng-bareng yuk. Lah iya itu. Taruh! Jangan macam-macam. Bang, jangan serakah, Bang. Yang penting kita udah selamat.